Pa̱th baaŋ Kuɔth kɛnɛ ŋut kɛ ŋi̱i̱cni ti tekɛ ŋaknɔ mi ci bi mɛ thuɔ̱k kam nɛɛni tin cual kɛ rɔɔdiɛn kɛ ji̱ kɔaar Yecu. Ri̱w nath ti ŋuan guɛc kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth ala duɔ̱ɔ̱r mi gua̱c kɛ ŋut Kuɔth. Kä kɛ kɛ nɛy ti puɔ̱th baaŋ Kuɔth lot ni ɣöö ca ŋut Kuɔth ca kɛ woc. Lakin a lat ɛn ɣöö ca kɔn kɛn kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth thilɛ mi go̱o̱r ɣöö banɛ ŋut banɛ kɛ tiit kɛ jɛ. Tɔ kɛ nɛy ti guɛc kɛ ŋut Kuɔth ala hac mi thiɛk thiɛk. Mi cu Yecu cu kulɛ ben kɛ ɣöö bɛ jɛ ben kap piny. Duundɛ ɣöö nɛmɛ der ciɛ jɛn min ca lat ruac Kuɔth. Ɛŋu mi ca lat kä pek in thia̱k rɛy Baibol ɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱t ni Kuɔth kɛnɛ puɔ̱th baaŋ? Puɔ̱th baaŋ Kuɔth tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t, dee kɔn lat ɣöö kɔn nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ Kuɔth tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t kɛ nɛy diaal. Kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth ci Kuoth cɛ kɔn cɔl kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö bi raan bɛ Kuoth bɛ ŋa̱cni kɛ nhiam. Ŋäc raan nɛmɔ kɛ ɣöö ci Kuoth rɔɔdɛ nyuɔ̱th jɛ. Kɛ puɔ̱th baaŋdɛ ca dueer kɔn tëë canɛ la̱t ni wal ca kɛ pälikä kɛ kɔrkä min canɛ rɔ̱da ri̱i̱t dueeri kɔn. Kä Ji̱ Ro̱o̱m ciökä 8 kä bɛth 29 ɛ wä kä 30 ca jɛ lat thi̱n inɛ. Ca köö nɛy diaal tin ca ŋa̱c kɛ nhiam cɛ kɛ rialikä kɛ ɣöö bikɛ ce̱tkɛ gatdɛ. Kɛ ɣöö dee raak kɛɛr rɛy gaan ti ŋuan. Kä nɛy tin cɛ lɛc gekä cɛ kɛ cɔl bä. Kä nɛy tin cɛ cɔl cɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Kä nɛy tin cɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ kɛ puɔ̱ny bä. So ɛn kɔn ɛ ji̱n ci kɔn Kuoth dee mɛ ŋa̱c ɛn mi cɛ rɔɔdɛ kulɛ kɔn nyuɔ̱th kɔn rɛy puthädɛ baaŋ. Ci Kuoth cɛ kɔn cɔl kɛ ɣöö bɛ kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gatdɛ ni Yecu Kritho kɛɛl. Amäni mi ca kɔn puɔ̱ny kɛ bendɛ. Ɛ ka̱n ɛmɔ ɛ muc baaŋ ni jɛn. Thilɛ mi dee raan ɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ jek. Ci rɔɔdɛ dee mɛ kɛn kä dueer ku tëë kɔn ɛŋu mi dee raan la̱t kɛ ɣöö bɛ dueer kɛ tëë wal bɛ kɛ pälikä. Cikɛ la̱t ɛn mi ci ben ram mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bɛ kɛ pälikä kä thil radɔ̱diɛn mi dee dueer naath pälikä ɛn ni Kuoth kärɔadɛ. Duŋdu cä lun ɣöö i̱ ci raan i̱ cɛ, you know, i̱ cɛ pɛn rɛy kɛnɛ Kuɔth lo̱, you know, ci kɔn pɛn kä ta̱a̱ ëëdan ëë te kɔn rɛy dui̱rä. But cä lun ɣöö täämɛ ɣöö ci kɔn bi ŋuɔ̱t kɛ mi tiit kɔn ŋut Kuɔth. Ɛ ɣöö canɛ te rɛy puthä baaŋ Kuɔth. Ŋuɔ̱tdɛ banɛ wä bä nhiam kɛ mi lät kɔn gɔy. Kuoth kɛnɛ kɔn cual rɛy kɛnɛ dɛ kɛ ɣöö banɛ ŋuɔ̱t kɛ ciaŋ tekɛ dan ëë wal. Kɛ ɣöö luɔt kä mëë ka̱n kɛ kɔn kɛ jɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö canɛ bath. Duŋ mi kɛn kɔn bath ca kɔn dee lɛ kɛn. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ te rɛy duɔ̱p kɛnɛ dɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ tëkdan banɛ jɛ gɛɛr. Banɛ tëk kɛ tëk mi tɛɛr lɔc Kuɔth. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 14 kä bɛth 15, ci Yecu ci kɔaarɛ jiök i̱, mi nhɔk yɛn ɛ bi yɛn ŋut kä tit. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ rep bä kä Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciökä 5 kä bɛth 3. Ɛ jɛn kä nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ, ɣöö banɛ luëëk kɛ luɔ̱th kä luëëkɛ cikɛ naath cuc. So ci raan ɛ dee lat ɛn ɣöö nhɔkɛ Kuoth kä cieŋɛ kɛ tëk mi gua̱c kɛ ciaŋ ŋut ni Kuɔth. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth thilɛ jɛ gɛm kɛ ŋut Kuɔth. A wa nhök Kuɔth ɛ jɛn ɛmɛ ɣöö banɛ luëëkɛ banɛ kɛ tit. Kä Lät ciökä 5 kä bɛth 32, ca jɛ lat ɛn ɣöö Kuoth la kämɛ ni yiëëdɛ nɛy diaal tin luɔ̱th kɛ jɛ. Mi ram mi ci Kuoth ciɛ luth, ciɛ dee ka̱m yiëëdɛ. Tɔ täämɛ canɛ la ruac kɛ kui̱ ŋutdä. Ɛŋu mi ci Baibol ɛ lat kɛ pek in thia̱k kɛ kui̱ ŋutdä? Nɛy ti ŋuan la guɛc kɛ ŋut Kuɔth la ɣöö ɛ la ti bɛc bɛɛc ti jakä tëkdiɛn kä bum. Guɛc kɛ Yecu la ɣöö cuɛ kulɛ ben, cuɛ mɛ bɛc bɛc ɛmɔ cuɛ kulɛ woc kɛ kɛ, cuɛ tëkdiɛn kulɛ jakä jakä lɔr. La ŋut Kuɔth cual kɛ i̱ kɛ ŋut Muthɛ. Ti cu Puɔl ben kɛ ɣöö cuɛ kɛ lat ɣöö ca kɛ woc. Canɛ min ci Puɔl ɛmɛ lat bɛ canɛ min guic bɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Kä Ji̱ Ro̱o̱m ciökä 7 kä bɛ 7, cɛ jɛ lat thi̱n i̱, jɛn i̱ ɛŋu dɔ̱ŋ mi banɛ lɛ lar? Ɛ ɣöö ŋut ɛ duer? Jɛn i̱ cɛ da̱a̱ ɛ jɛn. Jɛn i̱ kä mi kɛn ŋut kɛn ɛ te thi̱n, cɛn duer cɛn ɛ dee ŋa̱c. Kä mi thil ni ŋut, cɛn di̱t luaac go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱rä dee ŋa̱c, mi kɛn ŋut ɛ lar i̱ ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ duŋ raadädiɛn. So wanɛ mɛ canɛ jɛ nɛn ɣöö ŋut ta̱a̱diɛn cärɛ kɛ neen mi nyuuth raan ɣöö ɛŋu mi jiäkä ji̱ mɔ kɛ ɛŋu mi di̱t gɛɛr ɔ. Ɛ neen ciɛ jɛ la duer ɔ, duundɛ ɣöö neen la nyuuth ni ji̱ ɣöö ɛŋu mi jiäkä ji̱ mi dɔ̱ŋ di kulɛ gɛɛr kiɛ ɛŋu mi gɔaa kä ji̱ mɔ. So kui̱c ɛmɔ kɛn ŋut Kuɔth nyuɔ̱thkɛ ni kɔn dɛɛkä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Mi thilɛ ŋut Kuɔth canɛ duer canɛ jɛ dee ŋa̱c. Mi luni ɣöö ɛn ŋut Kuɔth ciɛ jɛ la duer ɔ, duundɛ ɣöö jɛn min ku kɔl ɛ nyuɔ̱th duer, duer ɣöö duer ɛŋu. So nɛy diaal tin lo̱k kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth, lo̱k kɛ ɣöö ba tiɛt ŋuni Kuɔth. La nhɔak kɛ ɣöö ba ŋut cɔl i̱ ŋut Moses. Kɛ ɣöö mi kɛ ŋut Moses, Moses ɛ ŋa? Dee mɛn göörä dee la̱t anyway. Ci Moses cɛ dee kɛp. So la kɛn yua lat ɛ ɣöö Yecu cɛ ben cɛ ŋut tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ pua̱t jɔɔc jiath kɛ ŋut tɔ jiäk. Duŋdɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ mɛ gua̱cɛ kɛ min ca lat ɛ Yecu. Kä Mɛthiu ciök 5 mëë tuɔɔk Yecu ŋi̱i̱cdɛ. Cɛ na jiök ɛn ɣöö cuarɛ jɛ car ɣän ba kɛ ɣöö bä ŋuɔ̱t Muthɛ kɛnɛ ruaacni göökni bäkɛ bä woc. Jɛn cä bäkɛ wuɔcdiɛn ba kɛ ɣöö bikɛ ben a thuɔ̱k. So ɛ ruac kä ɣöö i̱ ca ŋut Kuɔth i̱ ca kɛ pua̱t jiaath. Ɛ ruac ɛmɔ jɔɔcɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛ kac. You know, ci ŋut cikɛ dee pua̱t jiaath kä bi na jiök i̱ ŋuɔ̱t rɛy dui̱rɛ kä bi gat Kuɔth bi jakä ja li̱w kɛ kui̱ dueeri nath. Ɛn ɛmɔ gua̱cɛ kɛ min ca lar rɛy bɔk kɛɛliw. So kɛ lueek da̱ŋ wäl ka̱n kä mɛ cɔɔr rɛy Baibol ɛ kɛ ŋut Kuɔth duŋdɛ i̱ kɛ ŋut Muthɛ duŋdɛ cualɛ kɛ kɛ ŋut Kuɔth. Kɛn ŋuɔ̱t Muthɛ mi ŋäc raan Baibol agɔaa derɛ ŋa̱c ɣöö ŋuɔ̱t Muthɛ rɛydiɛn te ŋut tëë kɔn tëë ruac kɛ ji̱ Ithɛrɛl kɛ kɛ la do̱r. Kɛnɛ ŋut tëë kɔn tëë ca ŋun, tëë la waŋ ɛn muc cualɛ kɛ kɛ ŋut Muthɛ tɔ̱tɔ̱ duŋdɛ ŋun kɛ Kuɔth kɛn ŋut tɔ̱tɔ̱, ci Muthɛ kɛ tuɔɔk kärɔaadɛ ciɛ jɛn gɔ̱r kɛ piny ɔ kɛ tetdɛ duŋdɛ Kuoth mëë kämɛ yɛ. Duŋdɛ ci Yecu lat ɣöö thilɛ mi ca wuɔc thi̱n ɛ cäŋ ni ɛ kɛn ŋut tëë kɔn tëë ruac kɛ Ithɛrɛl kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ mucni ti la waŋ kɛ thilɛ mi ca wuɔc thi̱n. So ci Yecu lat ɛ thia̱k ɛn ɣöö dee thia̱k ni ɣöö dee nhial kɛnɛ piny dee ɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö dee riet kɛl, riet kɛl kärɔaadɛ dee ɛ bath. Kä ɣöö bi ŋut Kuɔth ɛ bikɛ bath. So mi ti kɛ diw kä ɣöö te ŋut Kuɔth te kɛn thi̱n. Just wee raar wee guic nhial kɛnɛ piny. Mi ŋuɔ̱t kɛ thi̱n a cup lɔcdu ɣöö ŋut Kuɔth ŋuɔ̱t ɛ ka thi̱n ɛmɛ walɛ. Mi nɛɛni kɛ tɔ̱tɔ̱ nyuɔth jɛ ɣöö ŋut Kuɔth thilɛ mi cikɛ wuɔc. Lueek Kuɔth da̱ŋ wäl cikɛn te rɛy ŋuni tëë kɔn tëë ca ŋun ni Moses kiɛ tëë ca ka̱m Moses. Lueek da̱ŋ wäl tekɛn thi̱n ni mëë cak ɣɔw ni mëë ku Kuoth kuɔ raan cak. Cɛ kɛ la̱th rɛy cäkɛ cɛ ta̱a̱diɛn kɛ ŋut gravity kä gravity lot ni ɣöö mi ci wä nhial a bɛ ben piny. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi di yuɔr nhial ce̱tkɛ mi ci dol ci ɛ ka̱n ci yuɔr nhial. Ŋi̱i̱c jɛ bɛ luny piny. Mi ci wä wi̱i̱ duëël nhial kä ciɛ lat ɛ ɣöö cɛn ŋut gravity kä cɛn ɛ ŋäth. Mi wi̱i̱ rɔɔdu yuɔr piny wi̱i̱ duëël bi rɔɔdu moc buɔ̱t kiɛ bi rɔɔdu näk. Ɛ ɣöö i̱ lat i̱ ɛ thilɛ ŋut gravity kä thi̱n cɛ ji̱ bi kɛn kä ɣöö bi rɔɔdu moc buɔ̱t. I̱ kɛ ɣöö ciɛ ŋäth jɛn ta̱a̱ ŋut ni Kuɔth ɛmɔ. Mi wi̱i̱ lat ɛ ɣöö i̱ ŋut Kuɔth i̱ ca kɛ woc. Wi̱i̱ kɛ to̱l bikɛ ji̱ to̱l kä mi wi̱i̱ kɛ tit, bikɛ ji̱ tit. So canɛ ku wä canɛ min ci Puɔl ɛ lat canɛ min guic bɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱n i̱ Kuɔth. Kä Ji̱ Röm ciök 7 kä bäth 15. Ci Puɔl ɛ lat thi̱n inɛ. Ɛ jɛn inɔ ŋut ɛ mi rɛl rɔ kä luek ɛ mi rɛl rɔ bä ɛ thuɔ̱k kä gɔaa ɛ. So ci Puɔl ɛ lat ɛ jɔc wanɛ mɛ ɣöö ŋut ɛ mi gɔaa. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi la a̱ny mi thiɛk thiɛk mi dɔ̱ŋ cɛ lat ɣöö ca woc ŋut ka̱n ɛ pua̱t jɔɔc jiaath mëë ca pua̱t jɔɔc jiaath kɛ dueer kɔn kɛ ben Yecu yɛn dee ca pua̱t jɔɔc jiaath. Ɛ cäŋɛ ni Yecu mëë ca ɛ thiec ɛ ŋuɛ̈n mi riäŋ riäŋ mëë ci ben kä jɛ cɛ thiec ɣöö ŋi̱i̱c mi gɔaa ŋu mi dee la̱t kɛ ɣöö bä tëk mi do̱raar dee jek. Cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö kä Mɛthiu ciök 19 bä 17 cɛ ji̱ jiök mi go̱o̱r ɣöö bi wä rɛy tekä jɛn ɛ kɛm ni lueek. Kɛnɛ jiök ɣöö cu diɛɛr lueek ti ci duɔth rɛy run da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn ba wä pua̱t jɔɔc jiaath kɛ kɔn li̱ethdä. Ruac ɛmɔ kɛnɛ lat. Nɔ cɛ lat ɣöö ji̱n a ti̱i̱ni lueek. Cɛ jɛ lat bä kä Mɛthiu ciök 7 bä 21. Cɛ lat ɣöö cikɛ nɛy diaal in cual kɛ i̱ Kuäär ni Kuoth, i̱ Kuäär ni Kuoth. Ce̱tkɛ mi lat kɛ ri̱w nɛn ti ŋuan walɛ. Lakin a jiök ɣöö ŋäc i̱ Kuäär, ŋäc i̱ Kuäär, ɛ jɛn ɛ lat kɛnɛ. Nɔ ciɛ jɛn ɛ lat Yecu, Yecu cikɛ nɛy diaal in cual kɛ i̱ Kuäär ni Kuoth kɛn ti bi wä cieŋ Kuäär nhial. Ɛn ram mi lät ruac gua̱a̱r in te nhial. Ɛn ciöt Yecu baaŋ ɣöö cɔɔl ëë cɛ bi kɛn. Kä Luk ciök 6 bäth 46. Cɛ jɛ lat ɣöö ŋu mi cualɛ ɛmɔ i̱ Kuäär ni Kuoth, i̱ Kuäär ni Kuoth, kä cia lät ni min cä la̱r yɛ. Ɛ ɣöö la raanɛ i̱ raan kɔaar Yecu lot ni ɣöö bi yi̱k tëk kɛ min cɛ lat. So Christianity inɛn kɔn ɛn walɛ. Ŋi̱i̱c in latdɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni Kuɔth gua̱cɛ kɛ min te rɛy Baibol ɛ. Nyiɛr kɛ ŋut Kuɔth kä guɛc kɛ kɛ la ɣöö kɛ ti jiäk. Ca ŋut Kuɔth ca kɛ nhɔk ci kɛn ɛ ba̱ny piny ca kɛ guɔ̱ɔ̱r ni dupkiɛn. Ɛ ta̱a̱ mɔ cɛ tuɔɔk ni mëë te Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bo̱o̱th tëë kɔn tëë kua rɔ lat kɛ bo̱o̱th duëël Kuɔth. Ce̱tkɛ mëë te ji̱ Pɛrɛthi ca ŋut Kuɔth ca ba̱ny piny. Ci Yecu cɛ ruac kɛ kɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r lat kä Mak ciök 7 kä bä 6 wä kɛ 9. Cɛ lat ɣöö nɛy ti ti luɔ̱thkɛ kɛ lëëpkiɛn kä na̱n lo̱ckiɛn kɛ pal kɛ baaŋ kä ŋi̱eeckɛ ni cär nath ala ŋut Kuɔth. Cikɛ ciaŋ ŋuɔ̱tni Kuɔth ci kɛn ɛ pɛl. Kɛ ɣöö ba ciaŋ naath ba kulɛ kɛ bum. Cu Yecu kɛ jiök ɣöö ta̱yɛ kɛ cam mi gɔaa mi lo̱k ni ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ ɣöö bia kɛp ni ciaŋ ŋutdädun. Ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ ca la̱t ɛ walɛ. Ci naath cikɛ ŋut Kuɔth ci kɛn kɛ lo̱k. Wa guɔ̱ɔ̱r ni ciɛŋ ti la ciɛŋkiɛn. Tin guur kɛn kɛ. Kɛ ɣöö guɛckɛ ŋut Kuɔth ala a̱ny mi thiɛk thiɛk. Kä guɛckɛ kɛ ɣöö cu Yecu ben kä ɣöö bɛ kɛ bɛ woc. Mi guic kɔn ta̱a̱ puthä baaŋ Kuɔth. Puɔth baaŋ Kuɔth ɛ walɛ ca ri̱t ala duɔ̱ɔ̱r mi moc na ɣöö ba dueer kiɛ la̱t. Ciɛ walɛ ŋäc kɔn di a license ni dɔ̱ŋ ti kɛ license gɛr. Ŋäc jiɛ ŋu mi lo license ɛ. License la kämɛ ji̱ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi gɛr. So ɛ jɛn ta̱a̱ in guɛckɛ puɔth baaŋ Kuɔth ɛ nɛy ti ŋuan ɛ walɛ guɛckɛ jɛ ɣöö cärɛ yɛ license mi käm ɣöö bi dueer ku bikɛ la̱t. Ɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk ni kɛ first century mëëdan. Lɛr rɔɔdɛ ɣöö tëë nɛy ti cu ben, ti kɛn kɛ rɔɔdiɛn ri̱t rɛy cɛɛrädiɛn guɛckɛ ŋut Kuɔth ala ɣöö kɛ ŋut ji̱ Jews. Nyiɛɛr kɛ ŋut Kuɔth ci Jude cɛ ruac cɛ lat kɛ kui̱diɛn kä Jude kä bɛth 3 kɛnɛ 4. Ci Jude lat inɛ ɛ jɛn in nhöökä cä go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛ gɔ̱rä kɛ kɛ kui̱ kɛnɛ min nyuaknɛ kä duŋdɛ ɣöö cä jiäk ɛn ɣöö bä yɛ gɔ̱rä kɛ kɛ kui̱ ruac mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn bä yɛ com kɛ ɣöö bia lät ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋäthä min ca ka̱m nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy kɛ kɛɛl. Kɛ wanɛ mɛ com ɛna kɛ ɣöö bi na yi̱k lät ɛ bum, which mean tëëkɛ problem ti la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci rɔɔdiɛn ma rɛydun kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Jɛn ci bä ruac kɛ kui̱diɛn ni wal ɛn ɣöö ba kɛ luk. Jɛn kɛ ji̱ nyuɔɔn ti riet kɛ puɔth baaŋ Kuɔthdan kɛ ɣöö bikɛ jiäk kiɛ la̱t. Kä jay kɛn Yecu Kritho mi la ŋi̱i̱cdan kä Kuääran in kɛɛl kärɔa. So cɛ tɛn nɛy ti cu ben ca puɔth baaŋ Kuɔth ca bi ri̱t lo. A puɔth baaŋ Kuɔth ciɛ ɣöö i̱ banɛ ŋut Kuɔth i̱ banɛ kɛ tit, ciɛ ɣöö banɛ puɔth baaŋ Kuɔth ɣöö banɛ dueer banɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö puɔth baaŋ Kuɔth di̱t ɛ lɛny ɛ yɔ̱ɔ̱r. Canɛ dueer kɔn la̱t. And then bi Kuoth bɛ dueer kɔn bɛ pälikä. So mëë lat kɛnɛ kɛn kuanɛ jiɛk kɔn kuanɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö puɔth baaŋ Kuɔth bɛ kulɛ di̱t. Ɛn ɛmɔ yɔŋɔ ni puɔth baaŋ Kuɔth. Puɔth baaŋ Kuɔth cɛ lon ɣöö banɛ dueer kɔn banɛ kɛ lät ikä canɛ cɛɛt canɛ mɛn ka̱n bɛ. Mi geri wi̱c car ci speed ɛlɔ̱ŋ lo̱ ci speed 60 cɛ ɣɔ̱ nhial ca i̱ käpɛ police. Cɛ ji̱ moc kɛ ticket cɛ ji̱ jiö ji̱n ci ŋut ciɛ töl. Ɛ täämɛ ba ji̱ fine kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 200,000. Duundɛ ɣöö ci police jiök ɣöö lo̱k ɛ täämɛ ciɛn bi la yio̱w kä bi yio̱w ti 200,000 bikɛ yuɔr piny. Cakɛ pɛl ɛ yio̱w ti 200,000 ti cikɛ bi yuɔr piny cäŋ ni mɔ ci ŋut töl ɔ. Lo̱ ji̱n cu wä nhiam ɛ ɣöö i̱ bi ŋut i̱ bikɛ töl ɛ nyɔk. Nɔ ci raan dee cu jiɛɛn wanɛ mɔ bi cu riŋ speed ɔ diɛn bi cu ɣɔn ji̱ nhial ɛ nyɔk i̱ ca i̱ bi fine i̱ kɛ ɣöö ci police i̱ pɛlikä. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ kä Kuoth. Ci kɔn pälikä Kuɔth ci kɔn dee jiäk kä dee kɔn cu ɣä nhiam kɛ mi lät kɔn dueer kɔn. So kuanɛ ben kä min ci Bible ɛ lat kɛ kui̱ puɔth ɛ baaŋ Kuɔth. Ɛ ruac in mi ci Kuoth ɛ kulɛ lat ɛ kɛ kui̱ puɔth ɛ baaŋ Kuɔth min thuɔ̱k in ca lat ɛ Bible. Puɔth baaŋ Kuɔth lot ni pɛl dueeri kɔn ikä kɛnɛ kɔc luaac Kuɔth ëë cɛ nyuɔ̱th kɔn kɛ ɣöö cɛ dueer kɔn tëë wal cɛ kɛ bi lɛ tim. Cɛ lon ɣöö i̱ banɛ dueer kɔn i̱ banɛ kɛ la̱t ɛ thilɛ duec kɛ kui̱diɛn. Kä ji̱ Röm ciökä 6 bɛth 14 kä 15 ca jɛ lat i̱ kɛ ɣöö bi duer thil luaŋ kɛ yɛ kɛ ɣöö cia te piny ŋutdä. Ram mi luɔcɛ kä thok Nuääri cɛ luɔc cia te rɛy ŋutdä, but ciɛ jɛn ta̱a̱ ca gɔ̱r kɛ jɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Cɛ ɣöö cia te piny ŋutdä ta̱a̱ rɛy puth ɛ baaŋ Kuɔth. Cɛ wee ŋu mi dɔ̱ŋ banɛ dueer kɛ ɣöö ci kɔn te piny ŋutdä ta̱a̱ rɛy puth ɛ baaŋ Kuɔth. Ɛ jɛn i̱ cɛ da̱r a jɛn. Ci Puɔl jɛ ruac ɛmɛ cɛ rep kä ji̱ Galatia ciökä 5 kä bɛth 18. Ɛ jɛn i̱ mi böth kɛ Yiëë Kuɔth ci yɛn te piny ŋutdä. So ŋu mi lot Bible ɛ mi ruacɛ kɛ kui̱ ki ɣöö i̱ ci kɔn te piny ŋutdä. Dee ciɛ lot ni ɣöö banɛ ŋut banɛ kɛ töl. Ɛ ta̱a̱ piny ŋutdä mi ruac Bible ɛ kui̱ ki ɣöö i̱ te raan piny ŋutdä. Lot ni ɣöö mi ci raan cɛ ŋut cɛ töl. Cɛ mi ci raan cɛ ŋut cɛ töl tɛm ba yiɛn kä thiec ji̱n. Mi ci raan cɛ näk ji̱ ram mɔ ti piny ŋutdä. Kɛ ɣöö ci ŋut cɛ töl ca i̱ duec kɛ kui̱ ŋutdä nɔmɔ min ci töl. So kɔn nɛy diaal tin ca pälikä kɛ dueer kɔn ca kɔn woc kɛ lia̱a̱ ëëdan ëë dee kɔn ɛ jiäk lia̱a̱dan ci Yecu ɛ ka̱n cɛ li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn. Mi lot ni ɣöö ci kɔn ŋot rɛy duec ɛ ŋut ɛmëëdan ëë den ɛ jiäk. So ram mi te rɛy puth ɛ baaŋ Kuɔth lot ni ɣöö bo̱o̱th kɛ jɛ Yiëë Kuɔth. Cɛ tëkdɛ cɛ gɛɛr kä ciaŋ ëëdan ëë cieŋɛ kɛ thil luth ɛ ŋuni Kuɔth ɛn täämɛ cɛ gɛɛr kä ɣöö bɛ tëk kɛ ŋut Kuɔth. So ram mɔ ɣɔ̱n ɛ jɛ rɛy tëëkä dee ɣöö bɛ ŋut Kuɔth bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Nɔ cɛ lot ni ɣöö i̱ bi dueer bikɛ cu thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ci raan cɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth cɛ jek ca dueer ku pälikä. Kɛ kɔn naath kɔn diaal Tëë gua̱a̱th mi banɛ tɛɛth bi duer bi ɛ la̱t. Mi canɛ duer go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ wä kä Kuɔth banɛ thiec kɛ pälikä. Kä Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciökä 1 kä bɛth 8 a wä kä 10. Ca jɛ lat thi̱n ɛn ɣöö mi la̱r kɔn ɛn ɣöö thilɛ kɔn dueer, jɛn ka̱ŋ kɔn rɔ. Kä ci thuɔ̱k cɛ te rɛydan. Kä mi lat kɔn dueer kɔn, jɛ ram min gua̱n cuŋni min tekɛ ŋa̱th bɛ kɔn pälikä kɛ dueer kɔn. Kä bɛ kɔn lak kä nyuɔn kɔn diaal. Mɛ mi la̱r kɔn ɛn ɣöö kɛn kɔn dueer, wa jak kɔn ni jɛ kä gua̱n kacɛ. Kä ci rietdɛ cɛ te rɛydan. Ɣöö luɔt kä mëë li̱w kɛ gat Kuɔth a ɣöö canɛ dueer. Ɛ jɛn duer ɛmɛ nööŋ lia̱a̱dɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tëk rɛydɛ, banɛ duer banɛ jɛ dhil nyier, ci kɔn bi ŋuɔ̱t kɛ ciaŋ rɛydɛ. Ɛn Christian a ram mi bo̱o̱th kɛ Yiëë Kuɔth, mi ɣɔn jɛ rɛy tëëkɛ dɛ ni ciaŋ ɣöö bɛ cieŋ kɛ luth kɛ ŋut Kuɔth. Ɛ jɛn mi luɔt kɛ nɔ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth, ci Kuoth cɛ dueer kɔn tëë wal cɛ kɛ nɛn, cɛ wä okay, cɛ yɛ pälikä, ɛ tɛmɛ tuɔɔk ɛ tëk, ɛ la tëk mi jadid, cuarɛ lɛl ŋuɔ̱t kɛ ciaŋ ëëdan. Duundɛ ɣöö kua kɔl ɛ kɛn di, dee raan ka̱n dee nɛn lo̱ ɛ mi tëë di. Kä Ji̱ Rɔm ciökä 6 kä bɛth 23. Ca jɛ la̱th thi̱n ɣöö pek la̱t dui̱rɛ ɛ lia̱a̱. So kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö min ka̱n kɔn kä jɛ ɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ yɛ canɛ jiäk kɛ dueer kɔn diaal. Kɔn diaal canɛ dueer min ci kɔn nöŋ rɔɔdan ɛ lia̱a̱. Ci Kuoth kɔn kɛn kä duec li̱eth ëëdan den jiäk kɛ riɛm gatdɛ ni Yecu Kritho. So kui̱c ɛmɔ ci kɔn lɛl ŋuɔ̱t rɛy li̱eth, duundɛ cɛ kɔn cua rɛy teekä, cɛ kɔn luɔc maarä kɛ jɛ. Duundɛ duɔ̱ɔ̱p in banɛ jal kɛ jɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p banɛ lɔc Kuɔth banɛ jɛ tɛth kɛ jɛ. So jɛn ni nhiam ɛn ɛmɔ min nyuɔth ɣöö ca kɔn kɛn, ca dueer kɔn tëë wal ca pälikä, ci kɔn kɛn kä duec li̱eth ëë den jiäk. Duundɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ca kɔn kɛn kɛ jɛ. Mi guic kɔn rɔɔdan ca kɔn diaal la̱t kɛ tur piny. Raan thilɛ mi te rɛydɛ mi la tëk mi do̱raar. So kɔn diaal ci te run 80, ci te run 90. Mi gua̱a̱th ben go̱o̱r bi li̱w. Rɛy puɔ̱nydan ɛmɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn tëk kɛ jɛ cäŋ ci Kuoth dueer kɔn dee kɔn cɛ ku pälikä. Mi kɛn ɛ moc ni kɔn kɛ puɔ̱ny dɔ̱diɛn mi dee tëk kɛ tëk mi do̱raar. Den ɛ li̱w. Dee kɔn cu li̱w ce̱tkɛ min ca lat, mi la lat kɛ Nuääri i̱ tëëkɛ wan mi ca jakä cɛ wee mi ci na li̱w bi na pek piny, i̱ jɛ luɔt kä mi la na pek piny walɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee te jɛ kɔn diaal ɛ yɔ li̱w raan dee raan cu pek piny. Duundɛ ruac Kuɔth cɛ ruac kɛ kui̱ jiɛc li̱th. Cɛ lat ɣöö tëë jiɛc li̱th mi bi ben. Jiɛc li̱th ɛmɔ nɛy diaal tin ca Kuoth ŋäth ba kɛ moc kɛ puɔ̱ny ro̱o̱ nhial. Puɔ̱ny ɛmɔ puɔ̱ny mi do̱raar. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ rɛwdɛ min ca kɔn kɛn kɛ jɛ, ca kɔn kɛn kä ri̱ŋ ɛmɛ kɛ jiɛc li̱th in bi tuɔɔk kɛ luny Yecu jɔk. Duundɛ ŋuɔ̱t ɛ te duɔ̱ɔ̱p ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn tëë thi̱n. Ɛ ka̱n tëëkɛ kɛ nɛy ti ŋual a guic kɛ ɣöö okay ca i̱ cu pälikä luɔt ni ɣöö ci cu kɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn. Duundɛ ka̱n tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n i̱ ciaŋ cɛ cua̱r thuukɛ kɛ cäŋ kɛl. Rɛy tëëkɛ min ca kɔn cual thi̱n, cualɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ pi̱i̱th, banɛ learn kɛ ŋɔaani tin go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋa̱c kɛ kui̱ Kuɔth. Tëë ti ŋuan ti te thi̱n ca wä piɛth rɛy puthä baaŋ Kuɔth kɛnɛ ŋäc Kua̱r ni Yecu. So ni ciaŋ ka̱n kɛ kɔn kɛ ɣöö mi wä kɔn te rɛy ŋäthä kɛ gat Kuɔth. Luɔt ni ɣöö mɛni mi canɛ wee wä nhiam bi kɔn tëk rɛydɛ. Ɛnɔ. So jɛn in luɔt kɛn ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kui̱ kɛnɛ ka̱n kɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ wee wä nhiam rɛy ciɛŋä Kuɔth. Kä Ji̱ Rɔm ciökä 5 kä bɛth 9 wä kä 10. Ca kɛ täämɛ ca kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱dɛ kä min di̱t ni jɛn ba kɔn kɛn kä waŋ lɔaac Kuɔth kɛ Yecu. Kɛ ɣöö mëë ŋot kɔn ala ji̱ tɛɛr Kuɔth ca kɔn luɔc maarä kɛ lia̱a̱ gatdɛ. Kä min di̱t ni jɛn ɛn täämɛ a ɣöö ba kɔn luɔc maarä kä ba kɔn kɛn kɛ tëkdɛ. So ca kɔn kɛn kä dueer kɔn tëë canɛ la̱t duundɛ ɣöö ba kɔn kɛn kɛ ciaŋ gatdä Kuɔth rɛydan. Ba kɔn kɛn kɛ tëkdɛ. Mi wëë tëk rɛydan ɛ jɛn ta̱a̱n bi kɔn kulɛ kɛn kɛ jɛ. So jɛ kɔn ka̱n kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Thil ram mi dee rɔɔdɛ liak dee wä kä Kuɔth dee Kuɔth jiö lo̱k cɛ gɔy diaal tin göörä bä la̱t cä kɛ la̱t göörä bia ka̱m puɔ̱th ba göörä bia ka̱m ka̱n. Ci raan dee luäŋ ɛ lɛn nɛmɔ ɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛ jɛn cɛ lar ɣöö bɛ kɔn kɛn kɛ jɛ mɔ. Ca kɔn kɛn kɛ ɣöö cɛ dueer kɔn pälikä. Ɛ jɛ kɔnɛ kɛ lia̱a̱ gatdɛ. Duundɛ ɣöö nɛy diaal in ca cɔl kɛ ɣöö bikɛ ŋa̱th bikɛ yi̱k tekɛ dhieel ɛmɛn pek tëëkɛdiɛn. Kä Mɛthiu ca wee ram mi wä tekɛ dhieel ɛmɛn pek tëëkɛdɛ ba jɛ kɛn kɛ Mɛthiw cio̱ 24 kä bɛth 13. So ci kɔn bi lɛ ŋuɔ̱t kɛ ciaŋ ëëdan ëë ta̱nɛ rɛy riɛŋ. Duundɛ malɛ tëk rɛy Kuɔth kɛ gatdɛ kɛ yieen gɔaa rɛl rɔ in cɛ ka̱m kɔn. Bi Kuoth bɛ lɛr rɛy nɛɛni diaal in cɛ cɔl kä bɛ kɛ moc kɛ lua̱ŋ mi bikɛ jakä jak ɣöö bikɛ min go̱o̱r Kuɔthɛ bi kɛn ɛ la̱t. So kä ji̱ Ɛpɛthɛth ciökä 2 kä bɛth 10 ca jɛ lat in ɣöö Kuoth cɛ kɔn la̱t kɛ ta̱a̱dan ɛmɛ, cɛ kɔn cak rɛy Kritho Yecu kɛ kui̱ lätni ti gɔw. Min ci Kuoth ɛ rialikä nikɛ nhiam kɛ ɣöö ba jɛn duɔ̱ɔ̱p tëëkɛdan. Luɔt tëëkɛ min cak kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ guic kɔnɛ tëëkɛ ta̱a̱n thi̱n tëëkɛ bɛc bɛc tëë ti ŋuan ti ruɔ̱t kɛ ti bɛc bɛc. Do̱ Kuoth kɛ ɣöö bɛ raan kulɛ ka̱m ka̱n kiɛ bɛ raan ka̱m lua̱ŋ in di̱i̱t in ba jek rɛy tëëkɛ mi do̱raar. Lua̱ŋ ɛmɔ cɛ bi tuɔɔk baaŋ bëë kɛ kɔr kä mi ci kɔn ɛ kɔn nyuɔth rɛy tëëkädan ɛmɛ ɣöö ŋa̱th kɔn. Mi ci Kuoth cɛ ka̱m ni kɔn tëk mi do̱raar. Ci kɔn dee piithɛ dee kɔn ciaŋ tëëkädɛ dee kɔn guic ala mi gɔaa dee ŋua̱a̱ŋ bi kɔn ka jɔk. Cɛ ni kɛ mëë ca la̱t ɛ Lucifer mëë ci kulɛ ben a gua̱n jiäkni kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. So ɛ jɛ luɔt kä min tëk kɔn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi Kuoth ɛ kɔn guic rɛy riɛŋ ɛmɛ ɛn ɣöö luth kɔn ŋutkɛ. Rɛy riɛŋ ɛmɛ te kɔn kɛ ji̱ tɛɛr da̱ŋ diɔ̱k, gua̱n tɛɛr raan nhiam ɛ Cɛytan. Rɛwdɛ a ɣɔw mɛ mi nɛn kɔnɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kɔn kärɔɔdan kɛ ɣöö ciaŋ riɛŋ tëëkɛ giam kɛ Kuoth. Mi canɛ kɛ kul kɔn puɔ̱t kɛn diɔ̱k te ti ci kɔn ɣɔw puɔ̱t, ci kɔn gua̱n jiäkni puɔ̱t, ci kɔn ciaŋ riɛŋ, ci kɔn ɛ tiam. Ɛ jɛn bi Kuoth bɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ la kac jɔk kɔɔrɛ jɛ. So ɛ jɛn luɔt tëëkɛ ni mɛ ca kɔn cak kɛ ɣöö banɛ lät ti gɔɔ banɛ kɛ la̱t. Ɛ ɣöö lat tha̱a̱ŋ nath ɛ i̱ ŋut Kuɔth i̱ ca kä woc i̱ thilɛ mi go̱o̱r kɛ kɛ ɣöö ba ɣä la̱t kɛ kui̱ känɛ. Ɛn ɛmɔ gua̱cɛ kɛ min ca lar i̱ bɔk. Ciɛ jɛn in ca gɔ̱r ɛmɔ ŋut Kuɔth kɛ kɛn tin nyuɔ̱th kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ min dee kɔn ɣä nhiam kɛ jɛ. So kui̱c ɛmɔ ca kɛ kɔn kɛ kui̱ lätni ti gɔw. Lät ti gɔw ti lot ni ɣöö banɛ ŋut Kuɔth banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Banɛ pa̱th baaŋ Kuɔth. Banɛ lät ti gɔw banɛ kɛ la̱t rɛydɛ. Duundɛ ɛ Kuoth ɛn mi ku lät ɛ tɔ̱ kuɔ la la̱t rɛydan kɛ yiëëdɛ. Ku ci kɔn rɔ̱dan bi liak bi raan wä Kuoth i̱ cä lät ku tin go̱o̱ri i̱ cä kɛ la̱t. Duundɛ lät kɔn kɛ rɛy puɔ̱th baaŋ Kuɔth. So mi ku kɔn ben kɛ guɔ̱k ŋi̱i̱cä dan wanɛ mɛ ci kɔn ɛ nɛn clearly ɛ jɔɔc ɛn ɣöö Yecu kɛnɛ ben kä ɣöö bɛ ŋut Kuɔth bɛ kɛ bɛ woc. Ŋut Kuɔth ŋotdɛ te kɛn thi̱n cɛ ni kɛ min te ŋut gravity kä tëë thi̱n. Mi cikɛ töl bikɛ ji̱ töl, mi wi̱i̱ kɛ tit bikɛ ji̱ tit. Ce̱tkɛ dee kɔn cɛɛt cu ka̱n kä coronavirus in bä tɛmɛ mɛ näk na lɔ̱ŋ ɛ te kä China. Nɛy ti duŋ mi ca ŋut kɛ kui̱ mi̱thni tin gɔw kɛnɛ tin jiäk ca kɛ tit. Ci kɛn juey mɔ ci kɛn ɛ dee jek. Ɛ mi̱ethdiɛn kɛ ley ti tekɛ juey, ley ti ca lar ɣöö ca bi cam ce̱tkɛ ŋap rɔ kɛ dhɔni kɛ jiök kɛ ley ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ juath. So jɛn nööŋ te diaal a ti̱i̱t tɔ mi ci kɛn kɛ tit, ci nɛy diaal ti ci kɛn dee li̱w. A jɛn ta̱a̱ ŋuni Kuɔth ɛnɔ mi wi̱i̱ kɛ tit thilɛ mi bia problem. Ɛ mi guic kɔn kɛ ŋut Kuɔth kɛ ti gɔw ɛŋu mi jiäk kä ɣöö ɛ di ram mi dɔ̱diɛn di yɛ nhɔk ɛ wa cu raan näk. I mean, ɛŋu jiäk ɛlɔ̱ŋ thi̱n nɔnɔ mɔ guic yɛ di ram mi dɔ̱diɛn dee ji̱ näk, guic yɛ a̱ny mi thiɛk thiɛk. Wa cu kuël, cu dhöm, cu gua̱n thiëëkdu naŋ luɔm kɛ kac te diaal ti kɛ ŋut ti gɔw. So puɔ̱th baaŋ Kuɔth lot ni ɣöö ca kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋa̱th kɛ Yecu Kritho kɛnɛ pɛl dueeri kɔn kä. Ɛ jɛn ɔ puɔ̱th baaŋ Kuɔth lot ni ɣöö ca kɔn cual rɛy tëëkɛ mi rɛl rɔɔdɛ. So nɛy diaal tin tiɛɛt kɛ ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th kɛ Yecu kɛ kɛn nɛy tin ba kɛn. Bokdan ɛ jɔak ɛ Nyuuth ciök 14 kä bɛth 12. Ca mɛmɛ ɛ ciöt kɛ kui̱ rutdä nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th kɛ Yecu. Nɛmɔ ɛ jɛn ŋi̱i̱c in ca lat ɛ Baibol kɛ kui̱ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. So banɛ cuɔ̱ŋ inɔ ɛ jɛn pek ŋi̱i̱cädan nɛmɔ. Thank you kɛ ɣöö ci tam lɛ jek kɛ ɣöö bi lɛ liɛŋ kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä nɛmɛ. Banɛ jek kɛ tam dɔ̱diɛn. Bye bye.